Nyob zoo na, no kuv coj mej mus nrog kuv mus xauv cov ntxab na, kuv cuab tsuag na. No kuv tuaj nplawm pob kws, nag hmo kuv cuab los hnub kuv coj mej mus xauv na. Coj mej mus nrog kuv mus saib cov ntxab na, ib tsooj nyob. Ub, los ib tug. Loj kawg na. Cov tsuag no tsuag hav zoov na. Qab txhaj ib tug qauv na, noob qais dlai vag na. Tus tuaj pem lub hav zoov tuaj noj na, tshuav ib co ntau pem hab, tab tsis tau mus xuas, kuv xuas cov kws nyob plawv teb na. Ib tug na, mej nrog kuv mus saib na. Ib tsooj no, ub, tau ib tug thiab, loj tshaj li os. Ib niag qauv thiab na. Noob qais dlai vag luj kawg na. Nqaj qab tshaj plaws li, ub, tais nkaus lub hauv sab ntawm kws hauv qab ob txhais tes nuv ua pas ntxhaav tawg tsua cia li ib li tuag xwb na. Tau ob niag na. Loj tshaj ob tug qauv na. Hnub no mas tau kua zaub qab kawg na. Peb tshuav thiab mej nrog kuv mus xuas, mus saib na, coj mej mus saib cuab ntxab na. Ib tsooj ntawm hauv paus ntoo no hab na, mej nrog kuv saib. Ub, los ib tug luj tshaj li hab os. Ib tug qauv thiab os, qab plab dlawb paug li. Nuav yog tsuag hav zoov na, tsuag hav zoov mas qab plab li dlawb paug na, tsis yog tsuag tsom fav, cov noj nqaj mas qab tshaj na kwv tij na. Ub, peb niag loj tag li. Kuv tub tseg ntev lawm na, tseg los muaj ib xyoos kuv tsis mus cuab li, nag hmo kuv lug ntxas Has Noim lug kuv nyaj mus cuab na. Hauv plawv teb nuav kuv cuab peb tsooj xwb os, tau peb niag lawm. Tshuav peg luag teb peg kuv tau mus xuas na. Peg mas tej zaum los ntsooj thiab los ntsooj kus plaab hab ntsooj tsua hab, thaj peg muaj ib cov tauj nyob ze ze peg thaum los tsuag twm hab na. Qab tshaj, yam no muab ci los mas ntuj, twb tsis hluas nkauj, yus tej puj yus twb tsis xav pub noj mas mej paub tias qab li cas tsis paub. Qab tag tag li, loj tshaj li, loj kawg na. Mej saib peb tej teb chaws pob kws npaum no na, peb lub zos nyob phau tso tib ntau kev os, mej pum me me quav dlawb dlawb tim u na. Ob lub tsev dlawb dlawb nyob ntawd na, kuv tuaj lawv lub hav no tuaj dlais pob kws nag hmo cuab ntxab no kuv tuaj xuas tsuag na. Loj tshaj na, ub, qab tshaj plaws. Kwv tij, kuv yog Kav Yaj na, mej suav dlawg saib kuv zaj video no mej pab đăng ký lub pob liab liab os, đăng ký ntawd mej li pom kuv cov video kws tshiab, cov zaj dua tshiab cov tom qab na, mej tsis nam lub đăng ký ces mej yeej tsis pum li na. Leej twg saib ces nam lub đăng ký thiaj li pom na. Qab tag tag li. Ib li no xwb, ntxwv kuv mus dlhau peg kuv mam rov qab quay cov kws peg rau mej saib na. Mej suav dlawg pab nyiam thiab pab like rau kuv na, thiab đăng ký lub liab liab es mej thiaj li pom kuv. Mej đăng ký lub liab liab tag ces mej nam lub tswb uas ntawd thiab mej li pum cov video mawv kws kuv ua tshiab yuav tawm sai sai zaj ntxiv moog na. Nyob zoo cov phooj ywg suav dlawg na.